Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray men salmini on kaw Basiru. Ko honɗum wi'uɗon e o muraadu jokkere enɗan men hannde? Alhamdulillahi rabbil alamina. O muraadu jokkere men en ɗo hannde. E hitaande o hitaande hiɗen waɗa ɗo sadaka nagge, hikka kadi Allah newnanii en. Haray miɗo torii on, onon sukaaɓe ɓen, ɓeydee en wallitaade, hara hitaande o hitaande en luppaali. Si Allah jaɓi, wata o yi'a o sadaka on no jaabaade, parce que hari en ɗuuɗaa ɗo, jooni en ɗuuɗii. Awa, ko ɗum anndi toon sadaka on no jaabaade. Hay gooto alaa wallude, ko yettude Allah. Awa, haray ko e leydi wakkilaade, jokken hitaande o hitaande, hara en luppaali. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Awa, on jaaraama. Haray on tinii ko yi'uɗon ɗoo kon, haray ko nagge woni ko Allah newnani men hikka. Hitaande o meɗen wowi waɗde, hikka kadi Allahu Lanɗo newnani men. Haray meɗen torii duwaa kala musiɗɓe men kala ka waawi wontirde. E si tawii woni Allah tawni en kadi ko feewi e tawnu en, haray en tawdete e jokkere enɗan enen hikkorɓe ngo senngo gaa ɓen. Ceerno Majjan, ko honɗum maakuɗon e ɗum? Bon, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko jam hina tan si hina. Eɗen woni, min fiɓi anniye ko moƴƴi. Yo Allah waɗan en neweende e yaajeende e muuɗum. Naam. En ko hisinana en. Naam. Ko huuru en ko nafata en. Naam. En fuɗɗori bisimilla, Allah hollu en timmoode e hoore alhamdulillah, e hoore kuntal haajuuji. Naam. Jam e kisee. Naam. Hoore neweende e yaajeende. Naam. Haray ko fof woni ko, inchallah. En gooto. Awa, on jaaraama. Haray ko honɗum geliɗon ko ɓeytanton men ɗon mawɓe? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray ko torii jama on ɗo. Haray o sadaka meɗen ko en ɓeydu wakkilaade, ɓeyda yurmonirde, gollire laaɓal. Hara ko faalanɗaa hoore maa, ko no faalana jama on. Naam. Awa, Allah wala ɗo ɓeyda e wallude. Fewndo menen, ko men fayda, ko menen fuɗɗuno dokkiyaaɗo on. Naam. Hari ko men seeɗaaɓe wonno ɗo. Jooni non Allah wala ɗo on ane yañi jama on ɗo, buy jama on ɗo seenaade moƴƴa moƴƴa. Naam. Awa, hay ɓeyde wakkilaade, wassalam. On jaaraama. Salaamu aleykum, kaw Arabi. Onon kadi ko honɗum marɗon ko ɓeydoton e jokkere enɗan men nden? Aleykum salaam wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray ko mi mari ko mi ɓeytata e ɗum ɗo, haray ko yettude Allah buy. Si Allahu Lanɗo on newnanii banii Aadama on tawi e lakkere makko nde wooday ko itta, o waɗa sadaka fii Allah e Nelaaɗo muuɗum Muhammadu, haray ko yettude Allah. Naam. Ko torotoɗen Allah ko wakkilagol. Yo Allah on fewnu en, fewnuda en e ɓeynguureeji ɗin, e ɓeynguureeji jamaa julɓe ɓen. Naam. Haray tigi tigi meɗen ɓeydi weltanaade onon sukaaɓe ɓen. Naam. Si a yii mo ko ba teddi, ko paykun teddini mo. Naam. Haray meɗen weltanii on. Naam. Haray ko ɗum woni toon. On jaaraama.